Verse 1. Hallelujah. Titabelelo 42 verse 1. Sihloko komena uNkulunkulu. Hallelujah. Uyabhala lombhali la egameni likaJesu. Uthi sengathi libandla laNkulunkulu ngomena uNkulunkulu. Sitha sesidele konke empilweni yakho ngiyathandaza namhle emini kuthi ungakhetha into ibe yinye yekomena uNkulunkulu. Sikhathi sivuma, sikhathi singavumi, ulaphele uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. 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 Ushokuthini uNkulunkulu namhle emini ubonile ukuthi ibandla lakhe lomile lidinga yena namhle emini egameni likaJesu kuze litawuthola kuphila, kuze litawuthola ukukhululeka, kuze litawuthola inkululeko ngoba entsabeni kaSomandla kuyabonelelwa, entsabeni kaSomandla kunenkululeko. Uthi yomela uNkulunkulu ikhathi livuma, ikhathi lingavumi. Uthi ngiyakulandzela msindisa lapho kwachitheka igazi, kodwa ngiyakulandzela owangomele wena nometha demenza. Hallelujah. Hallelujah. Uyabhala nomhlabeleli la, uyabhala egameni likaJesu. Uthi sengathi ibandla laNkulunkulu lungomela uNkulunkulu kuleli khathi lamanje, njengoba abantu sebaguqulele iqiniso banenemanga egameni likaJesu, sengathi ungomela uNkulunkulu. Hallelujah. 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 Athi nomnye umhlabeleli ngiside Nkosi. Ngingesuka endzaweni yami yokulinda. Ngiside Nkosi. Ngingesuki endzaweni yami yokulinda. Ipriest lingavuma kanye nami namuhla. Ithi sitha ibandla lakho Nkosi. Manje lingesuki. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Akasithethile uNkulunkulu namuhla. Unemoya enemandla levumayo empilweni yakho. Yakuse insini egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Receive some okay. Receive such a Hallelujah. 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 Akasisinde uNkulunkulu egameni likaJesu. Verse 1. Hallelujah. Njenganduzela yobelele mali emkhulu.
inhlobo yethu kepha namhla uNkulunkulu ukhona uthi asilingise ngendluzela leyathi imimoya ivumuza egameni likaJesu yalaphela imandi egameni likaJesu ingabe mina nawe silaphele ini njengoba umhlaba uvumuza nje njengoba nala emthenini kuyavumuza nje nasemsebenzini kuyavumuza nje yini lo ilaphele Nkosi yami ngisize moya ongcwele ngingasuki moya ongcwele Sengifuna wena sengikwetile konke angaphumeleli sengifuna wena ngidwebile nasemfuneni angabambi lutho sengifuna wena egameni likaJesu Baba siyabonga thank you Jesus ngisize Nkosi ngisize Nkosi ngisize Nkosi emthaweni Yes.
likaJesu. Ngiyacabanga ukuthi nalendluzela beyixoshwa dimo egameni likaJesu. Kija yaseyiyabaleka ibalekela egameni likaJesu emifuleni la itawufika ithole khona umthombo wekunatha. Uthi njengendluzela leyomile elangadelele manzi egameni likaJesu. Sengathi mina nawe namuhla egameni likaJesu ngenxa yedimo sikhanze ukuthi umphefumulo wethu sowomile. Asilangadelele nangemandilanga ngekunyaka zaphela ayawuhlala khona imihla nemalanga egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Uthi baze bayambutha egameni likaJesu bathi uphilo uNkulunkulu wakho. Kunemuntu namhlemini sebathi njengoba uthandaza kangaka sewushonephi noNkulunkulu wakho? Yini akakwendele nakulo solukhala ngakho? Yini angasiguqukile sina? Lalela egameni likaJesu. Qhubeka ungesuki enzaweni yakho yokulinza egameni likaJesu. uNkulunkulu ukhona khona lapho uyakuva ukukhala kwakho egameni likaJesu. Noma tinyembeti takho setiguquke taba kudla kwakho egameni likaJesu. Ukhona uNkulunkulu lokucula tinyembeti tibe ngumgidi empilweni yakho. Kwakho nje ukuthi mside Nkosi, mside Nkosi. Ngingesuki enzaweni yami yokulitha egameni likaJesu. Lesimo sake savumela Elijah egameni likaJesu. Savumuta bani aphambi kaJezebeli wathi nje waphepha Elijah kunakulokwende baprofethi bami wasuka ngebantu bani. Elijah wabaleka egameni likaJesu. Kodwa lo mthombo awulibalanga upheleta wapheletela Elijah balekile egameni likaJesu. Egameni likaJesu unaphelela manzi nomthombo lonke kusushe egameni likaJesu ukeletela kuwe nabo. Hallelujah, hallelujah. Noma baphumile boJezebeli empilweni yakho bathi bayaqetha ikubonile inkosi engadimu lapho phasi kwesihlahla semthanyeni seyivele ifikile egameni likaJesu. Ithi vuka ude Elijah egameni likaJesu. As long as ungeke usuke enzaweni yokulitha impendulo yakho iyefika khona lapho egameni likaJesu. Hallelujah. Isise moyo ongcwele, isise ingasuki mina, ingasuki mina spiritually empty. Naye Nkosi engadimu egameni likaJesu. Imimoya ikudrainile egameni likaJesu. Naye Nkosi engadimu ebhalisa titsha leti empty engekibalisele kuthi lesitsha besona sikuphi kepha iyabhalisa egameni likaJesu. Kuphela nakuhlala enzaweni yakho yokulinda. Uyasinga sandla saNkulunkulu egameni likaJesu. Davide wabuka imuva lakhe wathi maye ngishitele emuva. Imuva liyakwenda bese uva ubuhlungu sowufikelwa yidepression. Naye Nkosi engadimu
Jesu. Ingalo yakho simakazi ayifinyeleli engqondweni yakho ephithizelayo. Ingalo yakho simakazi ayifinyeleli kulikhaya lelithulelayo. Ingaphi kaJesu. Bring it to Lord, bring it to Lord, bring it to Lord, bring it to Lord, bring it to Lord. Jesus. Lovunguza ngemandla empilweni yakho. Nayi le Nkosi engadimulo lekhona la ngekhathi egameni lika Jesu. Lengetulu kwemimoya levungaza kwempilweni yakho. Lengetulu kwemimoya lengasathuliseke empilweni yakho egameni lika Jesu. Uthi yena ngakhalumela lwakhe lwangithobela lwangilalela namanje sithe kuyo Nkosi engadimulo leta ukhalimela nayi imimoya levungaza ngemandla entikwempilo yakho. Isize moya ongcwele, isize Nkosi, isize Baba, ingesuki mina endaweni yami yokuthaba nalaphi imimoya seyiphumuza amandla. Isize Nkosi, isize Nkosi, ingesuki endaweni yami yokuthaba nalaphi imimoya
uNkulunkulu manje kulesimo lobhekene naso egameni lika Jesu uthi ngijabula tibopho lemali uthi ngiqheketa nemadlala uthi ngibinzisa yonke imisindo leyakhweve lemphathi uthi ngivula indlela la ingekho khona egameni lika Jesu uthi yena uyangenelela egameni lika Jesu muvulekele bese uyabula enhlitweni yakho uthi Nkosi sita mina sita nabantu abami lababhalako noma imimoya ivunguza sita mina Nkosi ungiphe amandla lamasha ingesuki noma imimoya ivunguza ngemandla egameni lika Jesu akhona lamandla Allah egameni lika Jesu akhona lamandla ukhona uNkulunkulu nakuyo lenzawo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kukhwela